hinna setur það. Tuttugu stig, konum með þetta niður í 13 stig. Aja. Þeir taka leiklega, nú Elli þarf greinlega að koma inn á að setja upp eitthvað, greinlega kemur inn fyrir Svavar og þetta verður svona gaman að sjá, hann setur upp eitthvað, gerfi, það hafa verið að ná aðeins að bakka í þessu, bakka upp, þeim vantar að stoppa í vörnina hjá sér. Þeir hafa verið að leysa sóknina svona, lala, ekki nógu vel. Vantar aðeins en við skulum vona að rífið upp og þar komin nýr leikmaður til sögunar inn í liði komin ungur öfnilega drengur að leika í fyrsta skipti fyrir félagið Tryggvi Hlynason, Tryggvi Snær Hlynason, hefur aldrei, já, að byrja að æfa körfubolta nú í sumar og Jón dregur boltan upp. Og Elli kominn upp í þetta hennar, hleypur upp endalínu og bara setur þetta, lék þetta sjálfur. Ekkert vandamál. Og eru... Þeir eru komin í svæðisvörn. Jón stelur þessu. Það nánum að fara að detta í gírin með þetta, að stela meira. Heldur að hefur getað sýnt það í gegnum árin að hann kann að stela boltanum. Virki hann upp á miðinu, Einar og í þrist. Einar setur þarna þennan þokkalega þrist, mjög vel gert. Þetta komið niður í tíu stig, þeir eru að saks á þetta aðeins. Þeir geta þetta alveg, verður bara að hafa trú á þessu. Nú svæðisvörnina fungera hjá þeim þokkalega. Og Virki hann og Einar út á móti og Einar. Skref, vel gert, ágætt kastavörn þarna og Jón dregur boltan upp, að láta menn koma á nálað sér, Hlöftu þá sjálfur líka þarna. Jæja, 40 sekúndur. Af hálfleiknum og þessi svæðisvörn þokkalega þeim, þá Carberry og þarna, mann ekki hvað heitir, já, en Viðar Dýtraega hafa sendt hann út af, ég held að það sé Þórsbolti, 23-8, 23-8, sem ístega munur. Vel, Elli tekur boltan upp núna. Jón. Elli dólar með hann hérna. Hvað gerir hann? 12 sekúndur. Já. Og Tryggvi náði honum ekki. Hann treður. Þeir leiddu honum að trúa það. Þeir höldu aðeins í 12 stigum. Þá komið leikli. Við tökum hálfleik, fáum okkur kaffi. Takk fyrir í bíli. Það
Má hann svona skipta? Nei, það er svo stór. Nútið við það. Já, en ég nútið við það. Thank you.
Jæja, velkomin aftur til leiks. Þá hefjum við seinni hálfleikinn. Uppstillt lið er Vikkjan, Arnór, Daniel, Siddi, Einar eins og leikurinn byrjaði og sama byrjunarlið Hattarmanna, Vikkjan með skot, Geigar. Staðan 25-37 þegar eins og þegar við lukum fyrir hálfleiknum og þá eru þeir meðan hérna uppi leikmann númer 9 Benedikt á Steinari en sendir hann beint út á dómaran dómarinn vill ekki fá hann, hendur hann upp yfir hinn dómaran og svo kemur hinn dómarinn og vill heldur ekki fá hann, sendir hann Einar og Einar sendir hann á Daniel og leikurinn hafinn upp á nýtt og Daniel tekur hann upp út á Sidda, Siddi með þrist hittir ekki Siddi nær samt að slá boltan í andstæðingin og Þór á knöttin hérna hægra megin frammi Vikkjan tekur knöttin inn stilla eitthvað upp og Daniel fær hann út í þarna hnoðast eitthvað inn missir knöttin Vikkjan mætir og fær á sig villu það var ekki karfa þannig að það bara víti Tvö stykki. Fyrir að skoti gegar. Og setur seinna niður. Daniel gerir upp. Stingur hann niður á Vikkjan en hann blokkeraður og en Þór á knöttinn uppi og áhörfundafjöldin nú svona reytingur einhverju tugi manna að horfa hérna Vikkjan með bóstan út í niðri þannig og villa og settur hann villa hann með nýju það finnum að styttast í þessum villum hjá þeim við erum enna Vikkjan með skot greinilega feilaði því 27-38 Já, Bendit setur þetta niður, hvað í gangi núna hjá mér? Ekkert tengt, hérna, nú öll hljóð farið úr þessu hérna, þetta já, nú ég með þetta hérna, við skulum sjá. Jæja, þá ætla þér að fara að gera skiptingar hérna. Krossarnir, Vikkjan kemur þegar konum með því 16 stíðu vettur þar tapar Vikkjan boltanum innan hleypur á þettir ekki ég þarf að skipta
Já. Með þetta hérna. Nýr leikmaður kominn inn á, að kom inn á í sínu fyrsta leik fyrir Þór. Sigurður Vignir Guðmundsson kemur úr röðum Njarðvíkur eða Keflavíkur, ég ekki alveg með það á hreinu. Hann kemur af Suðurnesjunum að það. Þá eru við með allavega þrjá Suðurnesjumenn í þessu þorstuði í dag. Björn Berstaðinn í þessu, setur hann ekki Einar í baráttunni frákastið, náði ekki, en barðist í þessu, kemur hérna á móti, ekki annars verður Jan Bjössi grípur í hann, bæri villu, innkast, fyrir sjá. Þeir eru að spila svona maður á mann svæði einhvern veginn, ég veit ekki alveg hvernig þeir eru að taka þetta. Þetta nú lélegt, þetta nú lélegt. Þannig var Björninn ekki nógu góður. Þetta stíga skrefið út þá hann fripla boltan. Vill á Bendik, mikinn hóð. Jæja, það var Björn á línni. Nei, ófastur, ekki nógu mjúkur. Ófastur á þessu. Og seinna sko til, já, það mittina þess meiri og hann setur það. Já, slæm sending það. Og þetta nú bara dappur. Og Sigurður Vigni, sem ég kallaði Siggi Viggi. Elli með frókast. Einar. Átti þarna ágætt fyrir voru móti honum hreini með tíu og voru fyrir getið að skoð. Skipting. Leikmann nummer 9 kemur af og inn á komum. Mæti í nýja þórsaranum. Það er hann að koma inn á. Kjandrinn er hann. Þessi mér frákast. Vilkið hann. Þetta er komið í 19 stig. Þetta er ekki nógu gott. Elías með hann hér út hægri með. Sætti hann út að vikið hann. Gott skrín hana. Og tekur frókast þessi og það vel gert og það vel gert Jæja Það er út kaf Tekur einar bóttan inn hún Kemur hann á bróðið sinni. Nonna, hann er kemur með hann upp. Hann er með hluti. Nei, Steinar skalla bróðið sinni, hann er eitthvað. Stela er að sjöldi, já, Einar, þetta er það og það er eitthvað líka.
Einar á línu. Einar á línu. Komið þinn á völlur. Jæja. Einar Ómar á línu. Það skulum rétt vona að sé til það. Já. Já. Gott, gott hjá hann. Nei, strákar. Og Elli þrýst. Nei, Einar slær boltann. Vill á Elías. Það er komin í svæði, tveir líf, ekki komin inn á hana og þetta, aðja, þetta er tótt bótti og hann var hann kannar bóttum í þá. Ekki hann tekur hann upp. Hinn er hann í hundur, hann er hæran, hann er hann. Og á Svavar, góð sending þetta, þetta var vel gert þeim, þannig að geta þetta fyrir. Þau komið í 14 stig, þeir eru að saksa þetta niður. Ja. Það er núna. Já. Næja, þannig að tafa þessu. Þeir eru að taka frákastu. Ó. Ég verð með hann hérna og sagði þess að hafa tímur út í hann og þig. Herbury. Og við erum skrín á hann. Hann og Gustaf kom út í. Svavar. Og Ragnar er hérna. Já, Herbury. Og Ragnar er skoð. Og þeir hafði ekki eftir þessu. Leiklega, hvað hætti? Já. Já, já. Nú er hann á að minnka þetta meira, koma þessu niður fyrir tíu þín og neðar er það. Ég var kannski ekki búin að nefna hérna á þeim, ég glemdi því, það er... Topp dómarar að dæma þennan leik. Þetta er hann Helgi Rúnarsson. Þetta er svolítið svona sérstakt að horfa á þetta. Þetta er lítið
Já. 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 Já, Jón tekið út af núna. Var ekki að halda haus í þessu. En hérna eru við þriðarleikum það 2 og 10 eftir af honum. Og þeir eru að spila á svæði. Viðar setur þetta. Já. Einar með þrist, en ekki niður. Tróðsla. Ég er 5, 5, 6, 1, 28. Ég er bara dottinn út hérna. Ég er ekki alveg átta með þessu. Það er hattarmenn á línni, setja niður, Ragnar setur hann. Það er 59, hvað? Og 57. Einar með hann úti, fer í þrist og þetta er, Nei, já, það er með línan. Nóri hérna niður á Ella. Já, villa á Viðar. Viðar kom með 3. Og tekja eftir minnur, ekki nóg gott. Þannig með hann það uppi. Út á Elías, Elías leitar, hvert leitar Elías. Einar setur þetta. Ég sýnist hvert að vera þá kallt hjá Einari, það er ekki búið að vera margir feilar, en einhverjir samt, Daniel. Og Nóri fær hann uppkast. Já, höttur á boltan, það er one shot, 21 sekunda, 21 sekunda, pressaðan Elías, Elías kom á hann, kom á hann, kom á hann, ekki hún nálagt, kom á hann aðeins, já, láttu hann fipast, láttu hann bakka, láttu hann bakka, láttu hann bakka, Elías.
þetta var óíþróttamannsleg villa hjá þjálfaranum og hann fær hana á móts við þennan. Já, þannig að þeir eiga boltan eftir þessi vítaskot 2 og þeir taka leik hér, hattarmenn. Þeir eru staðinni 37, 59. Fyrir hött. Ákvarðanatökurnar eru ekki réttar, hvorki á leikmönnum, ég held ég ekki á þjálfarann, það er ekkert, skiptir ekki máli hver er hvað. Þetta er reynsluleysi, reynslu lítið lið. En nú skal býta í skjaldarendur. Við þarfum eftir eitt leiklega, en nú eru þeir að taka boltan inn á miðju. Og já. Og svertingi með þetta, Eli. Ó, nei. Jæja, þá var þessi leiklega til búinn. Jæja, þá skulum við hefja þennan síðasta leikluta. Arnór ætlar að taka inn knöttinn fyrir Þór. Hendir honum inn á Daniel hérna. Og Daniel leikur. Finnur hvern, engan. En nei, hvað sýtti þetta niður? Það vantar hann einhverja góða leikstjórni hérna. Nýjan að stoppa leikstjórnandan hjá Þór, alveg. Elli með tómt tjón, tómt tjón, tómt tjón, þetta tómt tjón. En Viðar á móti og já, nú skulum sjá, Daniel tekur þetta. Siddi tekur góð skrín. Og það er á Nonni og Vik komnir inn á aftur, Elli og Danni fór út af.
koma svo bara sterkir inn aftur eftir verða að dreifa þessu, þetta náttúrulega ungt og óreind en verðum að sjá þetta mæta þessu, já þannig og þetta Vikkjan, tekur hann hérna já Já, góð karfa þetta, 39.64, 8.47, eftir. Sjömyndið þig villu þarna. Með frákasti, Jón Ágúst tekur hann upp það nonni eins og vill láta kalla sig Óh Út hérna Einar með frákasti Eina, skuttlar þeir alltaf. Jæja, Þóra á knöttinn. Þetta 25 stiga munur eða hvað. Já, 25 stig, þeir eru búin að leggjast í gólfið alveg hægri í vinstri hérna, þurrkarinn þarf að koma. Spurningum að kaupa bara einn Electrolux þurrkar á þetta gólf, en það ekki hægt. Ágætlega leikið hjá honum Hann svolítið grófur þessi nýja þarna Arnór með Krist Hann á hann í hóndinu Þetta gott, fyrsta skipti Bussi Takk að þetta sjálfur Já 6, 15, 44, 22 Nei, 66 22 stík 22 stík munur og berja stíði sem strákanir Villa á Malla Nei, Villa á nummer 12 Sitti með tvær villur Hann góðu leið 6 mínútur eftir við skulum sjá hvernig þetta þetta hreinn á línni það setur þetta já
En setur ekki Lína, já, hann setti ekki sérna sko því. Aja. Já, vikk með þetta, sendur hún Svavar hérna. Svavar á... Jæja, við erum á tíu. Hreinir eru örugglega komið eitthvað. Það veit við um. Komið fjórar eða eitthvað. Svavar feilar þessu skoti. Já. Og feilar líka þessu. Það þarf að taka hann í skotkeppnina. Skota. Skjóta, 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 skjóta. Já. Nei, aldrei. Við fær þetta í hendurnar. Svo var, nei, þetta var ekki nóg gott. Já, Elli kom inn fyrir núna. Það skulum sjá hvað gerist núna. Vik stelur þessu. Illa. Þar fer leikmaður númer 9 út af. Fimm villur. Þenni út af. Og já. Elli setur fyrir sko til niður. Það klikkar nú, ég vildi ekki á þessum vítum, en við skulum sjá, já, og klikkar á þessu. Hvað í gangi hérna? Jæja. Þessi ekki tekur þetta. Ú, aftur villa. Leikmaður á 14. Fikk þessa villu á sig. Þeir eru kominn á fyrsta sinn í leiknum, Stefán Númi. Og þá var leikmaður númer 5 líka, Einar Bjarni, koma í fyrsta sinni nú í leiknum. Þannig að það var, hittir ekki. Vill á sitta. Hvað að gerast á liðalínni? Smá skets frá mér hérna. Já. Já. Þá hann Torbin með boltan og Einarjörni og nummer 7 Nökkvi. Sendir hann út á hana, Bjössi með þetta frákast. Nei. Og nei. Þeir ná ekki að rífa niður frákasti. Það var bara Þóra og knöttinn. Skipting. Inn á kemur leikmaður númer 4 sem að koma inn á fyrsta sinn. Elvar Þór. Tvö gestu munur.
Nei, ekkert niður hjá Svavari. Já, já. Gengur ekki mikið nýr ekkur hjá þeim. Það er varnarlega líða að hann kemur þrýst hann að hann Tóbin. Það er að líða því að við erum fyrir að hleypa sínum mönnum einum af einum inn á sínist það svona öllu en hvað veit maður svo sem. Leit ekki bóttan inn, Bjössi, ekki hann. Yfir væla, el upp í þrist. Og setur hann góður þristur í væla. En, það nú samt langt í land, 22 stig enn. Nei, hann bara sett hann í síðun á sér og hent honum út af. Settur hún fyrsta stíð. Það er 45. 49, 70. Já. Lokkja Svavari. Já. Tekja sig það. Já. Slæm sending hjá byrninum. Þristur. Hittir ekki. Nei, Björn tók rákvartið. Ekki hann tekur boltinn upp. Í fyrsta skipti inn fyrir Þór kemur Bergur Sverrisson. Það voru allir leikmennir búin að taka þátt í leiknum hjá Þór. Og þeir skiptu einnig að með sýnist tók Tóbin út af og inn á kom leikmaður númer 15. Leikmaður númer 15 er Kristoffer Sigurðsson og 1.40 eftir þegar meðknættinni út inn á teig og Tryggvi nær honum ekki Bergur tekur hann, Daniel tekur hann upp og 22 þjáminum, þetta er döfur stjórnum, þetta er döfur stjórnum, Villa. Og þetta var rólegilega skrín. En leikmann með 14 línu, Stefán Máni, nei Númi, ekki Máni. Og
Heilar. Og Trist við tekur frákasti. Já, þetta rétt, þetta ekki nógu vel fylgst með. Sé á vítalínni rúmínut hettir nei og stuttur hann setur það setna að koma þér aftar menn Settir Tryggvi fyrstu stíðin sín í meistaraflokki. Vel gert hjá honum. Jæja. Vel gert, tróðan boltanum, ein tróðsla í leiknum, fjögur stig, komin, þetta þá komið í dag, takk fyrir, verið sæl, bless, góða nótt. Bara einu.